ampuh mengatasi batuk kering dan batuk berdahak guys. Bahan-bahannya alami, ada di dalam rumah kita guys, di dapur kita sendiri. Pertama itu jahe guys, bahannya misalkan jahenya yang masih seger ya, 1 biji aja cukuplah, dikira-kira aja gitu. Jahenya yang masih fresh ya guys, biar nanti sari-sari air di dalam jahenya itu banyak. Yang kedua itu bawang putih guys, 1 biji bawang putih dan 3 biji bawang merah guys. Bawang merahnya tuh yang masih seger-seger ya guys. Kenapa harus yang seger? Karena biar nanti air atau kadar airnya yang ada di dalam bawang merah dan bawang putih itu banyak guys. Nah setelah itu bisa diparut guys. Kalau kalian punya blender ya bisa di blender guys, sama aja sih. Yang penting nantinya itu bahan tersebut lembut. Kalau aku sih yang ada di rumah parut ya, menggunakan parut aja guys. Nggak lama ini, cuma sebentar kok prosesnya. Nah kita lihat setelah bawang putihnya diparut, kita campurkan guys. Nah yang terakhir kita parut jahenya guys, jahe. Nah kita parut jahenya tuh, kelihatan kan kadar airnya tuh lumayan banyak gitu guys. Nah ini nanti ampuh guys, berasanya nanti angetnya berasa lumayan agak lamaan gitu di dalam tenggorokan guys, dari kadar jahenya gitu. Makanya jahenya disarankan jahe yang masih fresh atau segar gitu. Nah jika kalian batuk kering, batuk basah, berdahak gitu, gunakan cara ini guys. Ini herbal alami, ini obat alami, ini nggak perlu pakai obat-obat yang dari apotek gitu. Tapi kalau batuknya membandel ya, atau mau pakai cara ini juga nggak apa-apa sih. Nah setelah beres diparut kita campur, kita masukkan ke dalam mangkuk guys. Yang bahan yang tadi udah diparut masukkan ke dalam mangkuk ya, bebas dalam mangkuk atau ke gelas sama aja. Kita campur air hangat guys, hangat aja yang sedang-sedang, nggak usah terlalu panas, yang biar nanti bisa langsung diminum gitu. Nah setelah dicampurkan air hangat, kita kocek-kocek guys, biar airnya menyatu gitu sama bahan yang tadi. Kita kocek-kocek guys sampai merata gitu. Kemudian kita ambil saringan guys, saringan ini fungsinya untuk menghambat bahan-bahan yang tadi guys, bahan yang lembut yang tidak larut guys. Nah kita saring ya, biar yang masuk ke dalam gelas cuma airnya aja guys. Tapi kan bahan yang tadi udah kita kocek-kocek guys, jadi udah menyerap sama airnya gitu. Nah setelah kita saring, kita tekan-tekan guys biar airnya keluar semua, sari-sarinya biar ikut keluar semua bersama air larut. Nah beres diperas guys, kita campur madu guys. Madunya bebas, mau madu merek apa aja guys yang ada di rumah kalian atau yang tersedia di warung terdekat rumah kalian guys. Usahakan madunya 2 sendok ya guys, 1 sendok juga nggak apa-apa, bebas itu mah guys. Nah setelah itu diaduk-aduk guys biar madunya larut. Nah beres ini langsung diminum ya guys. Usahakan minumnya pagi-pagi sebelum makan ya guys, dijamin 2 hari langsung sembuh batuk kering dan batuk berdahaknya sembuh.